Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah, Commerce International Merchant Bankers Berhad, CIMB, bisi ati nempa kerejasama enggau Perintah Sarawak ba tuju ngerembaika ekonomi kompeni di nengeri tu. Tuai Pegawai Eksekutif CEO CIMB Group Holdings Berhad, Datuk Abdul Rahman Ahmad madah, naka ke diatu CIMB bisi aset lebih tujuh bilion ringgit dikena meri jali ngagai kompeni enggau mensia mayuh di Sarawak. Kita discuss berbagai topik. Kita akan insyaAllah amat berharap untuk dapat bekerjasama, kita boleh kolaborasi bagaimana kita CIMB akan dapat membantu dan kerajaan Sarawak untuk mengembangkan ekonomi. Banyak I think kita topik-topik yang kita bincangkan tadi dan insyaAllah kita harap ini akan dapat buat. Sebab kami beritahu Premier sekarang CIMB dalam kita punya aset untuk memberi pinjaman kepada Sarawak, syarikat Sarawak dan juga kepada rakyat Sarawak lebih 7 bilion ringgit ya. Dan kami berhasrat untuk mengembangkan lagi aset-aset yang pinjaman-pinjaman yang kita kami berikan untuk rakyat Sarawak dan negeri Sarawak dan syarikat-syarikat Sarawak. Yang terang ke perkara nya, maya dirandau media udah ke ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kuching hari Satu. Nangkan nya mega, Datuk Patinggi Abang Zohari bisi nerima penemuai basa ari Delegate Penyangkai Kapal Bintulu di diulu ke Chairman Sidak Datuk Sharkawi Alis. Berita terus ke ngau jaku lalau ngagai mensia mayuh ngambi semampai nyaga pemeresi sungai ke nyadi siti ari pun penatai belanja ruang bilik. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, sistem muai uras diatu udah dikemanah ke alai mensia mayuh enda patut muai uras ke sungai agi. Kita harus memelihara kebersihan sungai, memastikan jangan ianya tercemar, kerana sungai ialah salah satu daripada punca rezeki kita. Sistem pengambilan pembuangan sampah diatur yang harus kita tingkatkan ya, usaha begini. Jadi sungai itu bukanlah tong sampah, bukan tong sampah sungai. Jadi janganlah kita buang sebarang. Ia berjaku minyak maya GP Joran Kampung Datuk Kuala Lawas Renggat kedua tahun 2024 di Lawas hari Minggu Empai Lama. Ia kemegak kaban kunsi negeri Adun Bukit Sari Madah, palan mensia mayuh patut dikena engau mana, alai renggat kedua dekat diatur endak lama lagi, nyengkom projek ngagak penyangkai. Program ke diatur Raban Nembiak Kampung Datuk Kuala Lawas, maya nyak dikelaik Datuk Amar Awang Tengah, ngelepas ke anak ikan lalu ditangkan pengawak nyuak ke cek insurans ngagai penerima. Berita nangkanya, Upis Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak Miat Ngau Pengelantang Komuniti KPWK, Ransiang Nyaup Urang Kampar di Selampur Sarawak dengan pengawak numbuh kepalan ngenduah TTG berkandang Mengeri Besai. Menteri Berupis Menterinya Dato' Seri Fatimah Abdullah Madah, Aripan siak ke digagak mandang kepalannya patut benar digagak di Mengeri Besai bakal Kuching, Sibu, Bintulu Ngau Miri. So based on our mapping, we know that there is a need. Tempat transit gelandangan, and we have started the one in Sibu, and I can say that it is very successful. We say it's successful because dari segi objektifnya, iaitu ada tempat untuk mereka tidur, kemudian mandi, makan, ya. And we walk a step further by providing them with income generating skills, and we do also counselling and also job matching. Yang terang keperkaranya maya ngatur program Nemuai Basa ngagai Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU hari Satu. Nambah kecakuk ya, KPWK megak medak TTG keterubah mujur dikena, lalu untuk merangsang upis menterinya nambah ke pemayuh TTG. TTG di Kuching deka digaga ba kandang endur pegai Kaunsil Mengeri Kuching Selatan MBKS, ianya ba bangunan Pusat Sokongan Sosial Komuniti CSSC, lalu ba DBKU deka digaga ba sebuah kedai di Jalai P. Ramlee ke diatu agi berenggat tender. Bekal ngau program nemuai basa KPWK nya tu nyadi ke siti ari cara nempak kerjasama ngau DBKU muka Bandar Mesra Kanak-Kanak CFCI ngau inisiatif Bandar Mesra Umur AFCI kelimpah berandau ke perkara bekaul penyerantak mengeri atau ke urban poverty. Berita diterus ke ngau Sarawak bisi pengelebih nyadi menua ekspor pemakai ngagai selampur Malaysia. Menteri Industri Pemakai Komoditi Enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Kemega Adun Kemena, Dato Sri Dr. Stephen Rundi Utom madah, Sarawak bisi lebih peminta beteluk manuk, dagin manuk enggau dagin jani. Ia madah palan nupi jani di Selangau mega udah dikemendar ke digagak kelimpah ari palan nupi jani enggi kompeni kebukai, Sarawak belak bisi pengelebih ekspor barang pemakainya. Ia nerang ke perkaranya maya pengawak nyuak ke cek projek Miat Menua Pesisir MRP 2023 Adun Kemena ungkup menua sebawah di Bintulu hari Minggu tu tadi. Banyak yang megak madah ke mayuh peminta MRP udah diterima lalu tebal lagi udah diberi tahun siti tadi. Kuya berengkah tahun untuk peminta dekat lebih lagi diberi ngagai sidak ke empai nerima. Sepenyampau RM457,000 udah diberi ngagai 23 penerima ari Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, Gerempung Ukai Dikuasa Perintah NGO, Enggau Biro Raban Induk serta Kebukai di Menua Suai Enggau Nia. Kelimpah harinya orang bertanam bertupik belak ditangkan ngeregister ngena online dengan e-tani tau ke datai ngelawa upis bertanam bertupik bertanya ke bantu ke patut dipinta. Berita dah tu di Miri. Pengawak ngangkat serta ngelaku ke main asal jadi tanggung pengawak semua lebih lagi raban bangsa di Sarawak Empu. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah perkaranya bergunandar dikena mandang ke ngagai mensia mayuh kebukai lebih lagi berebak baru maya hari tu. Rebak baru ku ia belak patut besaup ngetan serta belajar ke main asal diri empu seraya dipandang ngagai orang bukai. Ia berjakuk minyak maya pengerami berjadi Exhibition on Chinese Traditional Folk Arts ke diatur Persatuan Cina Bersekutu FCA Sitak Miri hari Minggu tu tadi. Ia kemega adun senadin minyak madah, pengeransian ti dipandang ke FCA Sitak Miri ngatur macam pengkah program dikena memandang ke main asal enggau seni raban bangsa Cina patut dipuji. Ku ia saup ari sidak nyengkau mari gerempung ukai di kuasa perintah NGO kebukai belak nentu ke rebak baru lebih agi nemu main asal bangsa diri. Ketegalnya Dato Sri Lee dekat mendak program ke diatur seharinya oleh ditanduk baru nangkan tu ila. Agi berita di Miri. Program pengasih ke diatur gerempung tau ke mensia mayuh ke bukai tau nyadi contoh ke manah buat pengawak nyaup sidak te guna ke bantu. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiu Yu madah ia berasai gagati mendak mayuh gerempung rama tau ke mensia mayuh di Miri diatur suah ngatur program nyengkau maya hari besai nyuak ke pemeri enggau bantu. Ku ia pengawak bakanya tau mai sidak ke nerima belak ngasai pengericah hari besai baka orang bukai. Ia berjakuk minyak maya pengerami merarau berserimbai pengerami Tahun Baru Cina bugulai ngau Miri Home for the Age hari Minggu tu tadi. Maya megat Datuk Sebastian madah bala apai indai belak bisi mai anak sidak nguluk program pengasih ngambil ke anak sidak diterenak ngau ulah serta penemu manah nyaup raban ti berguna ke bantu tau ke sidak ti endak tentu nak bernasib manah. Nakak tu dulu berita nukas Iban lemai tu bulai ngakuis nenala. Berita ke silagi tu daripada ngah semua lama media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Dikena ngujung ke buletin UKAS lemai tu kita mendak visi Premier Sarawak 2030 Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030. UKAS #SaluranInformasiRakyat Selamat lemai. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, perlombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.